Bun, ini saya mau bikin jamu karena saya lagi batuk pilek, jadi saya mau bikin jamu godok tuh Bun. Bahannya dari rempah-rempah. Ini saya kasih air dulu ya Bun. Airnya saya kasih sekitar 400. Saya tutup biar mendidih. Ini di sini saya ada jahe, sudah saya cuci dan saya geprek. Terus ada kayu manis, ada kunyit, serai, bunga lawang, kapulaga, sama cengkeh. Ini semua bahan-bahan ini untuk antibiotik Bun, jadi ndak usah pakai kimia terus. Ini nanti semua saya rebus. Nah, seperti ini bahan-bahannya. Ini bumbu dapur tapi banyak khasiatnya. Ini yang untuk antibiotik paling bagus ini Bu. Bunga lawang, kapulaga, sama cengkeh. Ini bisa untuk menghilangkan virus-virus atau bakteri itu loh Bu, yang menyebabkan batuk pilek. Ini nanti seperti ini. Kalau Bunda tidak mau pedas ya jahenya ini bisa dikurangin. Kalau saya suka banyak yang jahenya. Kalau rasa bisa dikasih madu. Seperti ini ya Bun. Tunggu airnya belum mendidih ya. Ini saya pakai kuali zaman dulu itu loh Bun, yang dari tanah. Tunggu sebentar ya Bun biar mendidih dulu. Nah, ini sudah mendidih Bun. Saya masukkan jahe, kayu manis, kunyit, serai, bunga lawang, kapulaga, dan cengkehnya. Seperti ini. Ini saya tutup dulu ya Bun, biarkan mendidih sebentar. Nah, itu sudah mulai mendidih, apinya tidak usah terlalu besar. Seperti ini Bun. Harum baunya. Ini suara saya agak serak ya Bun karena batuk pilek. Makanya saya bikin jamu seperti ini, yang herbal alami. Ini mudah dicari. Nah, seperti ini. Saya juga jualan herbal seperti ini Bun. Kalau Bunda mau boleh komen, pesan, bisa dikirim Bun. Ada bunga lawang, kapulaga, serai kering, jahe kering, kunyit kering, cengkeh, saya ada semua. Kalau bunda-bunda mau bisa langsung komen aja. Ini biasanya saya kirim, kalau ada yang pesan saya kirim. Sudah saya bungkusin 1 onan gitu loh Bun. Ada yang setengah on, tumbar hitam juga ada. Nah, ini saya pakai jahe yang masih segar, kunyitnya juga, serainya juga, tapi kalau yang kering saya juga ada Bun. Nah, seperti ini. Nah, ini sudah selesai Bun, saya matikan. Ini tinggal tunggu hangat, nanti saya saring, terus saya tambahin madu sama jeruk nipis. Ini sudah saya siapkan gelas sama saringan. Ini yang tadi itu yang saya godok. Saya saring. Terus saya tambahin jeruk nipis. Separuh saja Bun.
Terus ini saya kasih madu, saya kasih 2 sendok makan. Saya madunya juga ada bun, kalau bunda mau pesan juga bisa langsung komen aja bun. Nah seperti ini jadinya, siap untuk diminum. Nah seperti ini, warnanya jadi tidak terlalu kuning, jadi seperti warna lemon. Ini setelah hangat ya bun, dikasih madunya sama jeruk nipisnya biar khasiatnya itu lebih bagus. Kalau terlalu panas nanti khasiatnya kurang. Nah seperti ini bisa diminum pagi sama malam, sehari 2 kali. Bisa coba minum ya bun. Nah ini yang rebusannya tadi, ini masih sekitar 2 gelasan bun, seperti ini jadinya, seperti ini. Nah ini yang rebusannya. Ini mau saya coba minum. Enak bun. Nanti saya minum lagi, masih agak hangat dikit. Nah seperti ini. Ini serainya, jahe. Nah rasanya itu agak pedas-pedas gimana gitu loh, ada manisnya, ada asamnya. Soalnya pedas dari jahe, asam dari jeruk nipis, manisnya dari madu. Kalau untuk ini bunga lawang itu hambar bun, cuma ada bau gitu loh, baunya itu bau kayak jamu-jamu gitu. Nah seperti ini bun, boleh dicoba bun. Semoga sehat selalu bun. Terima kasih ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ini suara saya mulai agak serak-serak ini bun. Oke, terima kasih bunda, selamat mencoba.